Боотурдар көстөлөр маннык олох куйахтаах. Хайдах тустуу оборон ылбытай? Киһи күн аайы бэйэтин кыайан наада холобур. Эбэтэр манна төбөҕөр туора Психология буоллаҕа дии. Бо бо бо. Ытыран ыстаан. Палеонтолог им буолуккун баарабын диэн. Дуу бэтэр ити кредит, заем. Дэн бу Тони Кыһыллаахха олимпийскай чемпион буолбут. Ол кини заалыгар киирэммит онно эрчиллэн. Барда киирэн боробулна көрбүккүн. Оннуга бүттүү диэххэ. Мээрэни кытта сууттаһа илдьибитин. Киһиэхэ азарт диэн баар холобур. Спортсменнары улахан өйө курдук Вас приветствует магазин Freestyle. У нас вы найдете стильную одежду для всех возрастов и вкусов. И самое главное, мы доставляем по всей республике. Заказывайте прямо сейчас и получите скидку 10% для наших подписчиков. Freestyle – магазин, где каждый может найти свой стиль. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, уһата кэҥэтэ барбакка бүгүҥҥү ыалдьыппытын тута билиһиннэрэн кэбиһиим. Кини Көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Емельян киинэ театрын уонна Емельян атыыр-эргиэн киинин салайааччыта уонна төрүттээччитэ, бизнесмен, урбаанньыт Ян Емельянов. Үтүө киэһэнэн Елена. Үтүө киэһэнэн. Оттон кэпсэтиибитин холкутук хайдах баарынан хаалыахха. Тугунан кырааскалаан эбэһэ барбакка, оттон бастаан үгэс курдук саха киһинэн кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный диэбэтэ гынан баран оттон Төкөрөөччүлэр билбэттэрэ буолуо, мин билэбин ээ. Эн былаан оттон Дьокуускайга төрөөбүт киһигин. Эп. Дьокуускайга төрөөбүтүн, Дьокуускайга үөрэммитин, манна төлүлээн киһи хара буолбут киһи буоллаҕын дии. Ол гынан баран туораттан иин кэтээн көрдөххө олус хахалыы тыыннаах, хахалыы өйдөөх анаалаах, куттаах өрдөөх киһигин. Ити бу Дьокуускай куорат оҕотугар хантан кэлэрий? Бастатан туран улахан махтал бу интервьюга ыҥырбыккытыгар. Олус үөрдүм. Уонна бу вопроска эппиэттиир буоллахха ийэм аҕам оннук ииттэхтэрэ дии. Хахалыы. Хахалыы тыыннаах, хахалыы кэпсэтэн, уонна хахалыы десакка сылдьыбытым, хахалыы оскуолаҕа, второй школаҕа. Онно сылдьан алтыһар да дьоннорум кытта бары сахалар буоланнар биир ата Уонна сахалыы культураны да бэйэм ис-испиттэн олус сэргиибин, сөбүлүүбүн. Аҕам ото кыра эрдэхпинэ үчүгэй баҕайы сахалыы остуоруйаларын кэпсиир этэ. Алаам оҕус туһунан, Ньургун Боотур туһунан. Ол уһун ата ити этэргэ дылы геройдар иһин барыта сахалыы курдук. Ол иһин ата сахалыы куттаах санаалаах киһибин диэххэ диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Олох олох ыспаккын маны. Икки оскуола үөрэммитэ. Ханна үөрэммиккиний? Икки оскуола үөрэммитим. Үөрэҕим ото үчүгэй этэ. Үчүгэйдик бастакыттан 11 кылааска толору үөрэммитим. Үрдээх үчүгэй учууталларга түбэһэммин, үрдээх элбэх ото билиини ылбытым, одноклассниктарым миигин ото бары билигин үчүгэйдик кэпсэтэ, ипсэтэ сылдьабыт. Барыта эмиэ этэргэ дылы сахалыы куттаах, саха культурата эмиэ баар этэ биһиэхэ. Вот. Класспыт үксэ хаҕылыы ыҥыраллар этэ. Ол эмтэ үчүгэй чэпчэки диэххэ наада. Отойон Россия спордун маастараҕын көҥүл тустууга. Тустуунан кыра эрдэххиттэн дьарыктаммыт киһигин. Оттон буоллаҕына сүрүннээн спортсмены үөрэхтэри мөлтөх оҥоспунаатын. Тоҕо били сборга хобу-хобу сылдьаллар, хобу-хобу күрэхтэһиигэ бараллар, инньэ гынан эйиэнэ хайдах этэй? Үһүн элбэх этэ, түүрдүн элбэх этэ. Ото Биэһин эбэтэр олох биэскэ үөрэммитин дии. Ахсыс кылааска дылы мин хорошист этим. Биир дөһүм хугата үрдээҕин отличник буолуохпун баҕарар этим даҕаны наар биир эмэ өттүнэн хаалааччым. Вот ол иһин ахсыс кылааска дылы үрдээх үчүгэй этэ. Онтон уже бу элбэх выездтар баар буолбуттара, элбэх сбордар баар буолбуттара, күрэхтэһиилэр Россияҕа ин айан онно уже это конечно элбэҕи көтүтэрин буолбутум. Ол иһин ото арый үстэнэр иһин буолбутум. Ол эрэн ото иһин биир үөрэхпэр үрдэҕин кыһаллар этим. Вот онон ийэм бэйэтэ идэтинэн учуутал. Вот математика учуутала. Ол иһин кини миигинэн үрдэҕин дьарытынар этэ. Онно аҕам даҕаны этэр этэ холобур үөрэххэ үчүгэй буолуохтааххын диэн спорт спорт эрэ буолбакка өй-санаа эмиэ эмиэ үрдэх наада диэн. Аны туран маннык эттэххэ бу тустуу диэн көрүҥ үрдээҕин эмиэ киһи төбөтүн хайыыра хайыннара эрэ холобур. Онно олох түргэнник токуйдуктааххын булаа барта доли секунды булаа Ханнык упражнение, ханнык движение оҥоробун, хайдах бросок оҥоробун диэн ити барта холобур моментально киириэхтээх бу төбөҕөр. Ол уһун буллаҕына эмиэ төбөҥ сытыытык уонна түргэнник үлэлиэхтээх. Вот, онон буллаҕына ити эмиэ этэргэ дылы үрдээҕин көмөлөһөр. Киһи түргэнник толкуйдуур буоларыгар, Аха, оннук буоллаҕа дии. бука бэйэтин бэрээдэктэнэригэр Вот, вот. Вот. барыта киирэр Аа, то спорду спорду чуолаан эттэххинэ, спордунан эбэһэт дьарытынах наада буоллаҕа дии. Холобур, оҕону дисциплинируйдуур спорт, чөл олох имбир пропагандата буолар. Онно оҕо оҕо эрчиллэн бу холобур этэ-хаана хайдар, элбэх упражнение оҥорор, вот сүүрэр-көтөр, этэргэ дылы вот хамсанар, кровообращениета үчүгдүк барар, уонна хас биирдии бу быччыҥын имитэр, сүһүөҕүн имитэр, имигэс буолар. Вот, ол ол барыта холобур туохха олус наада дии саныыбын. Эн физкультураны этэҕин дуу, эбэтэр профессиональный спорт этэҕин дуу? А то спорт да буолан физкультура конечно физкультура даҕаны үчүгэй буолла дьэ. Ону спорт буола арый атын буола. Спорт диэн уже били эн результат көрдөрүөхтээххин дии. Ол эрэн ото обязательно холобур чемпион буолуохтааххын диэн буолбатах. Ол иһин биир спордунан дьарытынан холобур чемпион да буолбатаххына эн иһин биир характерын хайдаар бу туста кирэри туран холобур единоборство диэн буолаа дии биир-бииргэ онно били бэйэҥ характерын итиэппитин курдук хайдаар уонна киһини кыайыахтааххын буолаа дии вот ол иһин ити үрдээх наада олоххо эмиэ Хорох дьоннор туох дииллэр дии хорох спортсменнэр эн утарылаһааччыгын буолбакка эн бастаан бэйэҕин кыайыахтааххын дии. Оннук. Ити аата тугуй? Ити аата то психология буоллаҕа дии. Психология өттө. Холобур бэйэҕин кыайыахтааххын диэн ото күүскэ чиллиэхтээхин, оҕо иһин биир хүрэҕэддиир хайыр буолаа дии. Вот ол ол хүрэҕэддээһин кыайыахтааххын Вот, уонна мотивация диэн буолар бу. Аан бастакы кыайыылар бардахтарына, иһин биир оҕо били уоттанан киирэн барар. Уже били кыайыы кынатыгар уйдаран өссө кыайыан баҕарар. Вот, ол иһин өссө күүскэ дьарыктанар. Вот, оннук гынан ото иһин биир результаттар кэлэн киирэн бараллар. Эн бэйэҕин кыайбытым диэн саныыгын Бэйэбин кыайбытым диэн Маннык прямо биирдэ этэн кэбиспэтин буолуо. Киһи күн аайы бэйэтин кыайан наада холобур. Хин биир элбэх фактордар буолаа дии. Вот. Ону то маннык диэн эттэххэ мин кыра оҕо сылдьаммын үрдээҕин онтон мантан чэ били кыбыстыгынньаҥ иин баҕай этим. Элбэх дьоҥҥо сылдьыахпын олох баҕарбат этим. Уонна убайдарым иин тусталарын көрөммүн Мин хаһан да маннык тустан тахсыбаппын көбүөргэ элбэх баайы көрөн турдаҕын дии санааччым холобур. Вот онтукайбын ата кыайдым диэххэ наада. Холобур бу көбүөргэ таххан элбэх баай сүүһүнэн киһи көрөн турдаҕына бу эн эн тустаҕын. Өссө бу эн курдук эмиэ бу дьартаммыт киһини олор күүскүнэн, өйгүнэн-санааҕынан эмиэ бу кыайааһын диэн ол, ол эмиэ үрдээх үрдээх үчүгэй туох биэрэр. Кыайаргар, бэйэҕин кыайаргар ол туох төһүү күүс буолай? Чугас дьонуҥ өйөбүлэ дуу, эбэтэр манна төбөҕөр туора маннык гыныахтаах дуу? Аан бастаан иһин биир дьон дьон өйөбүлэ буолуо холобур. Мин оҕо дьон хайдах эрэ наһаа тустуохпун баҕарбат этим. Вот. Арый били семьяҕа оҕотох оҕо им буоламмын арый дьоммун кытары сылдьарбын сөбүлүүр буолам дии. Аты иһиргэ баран ханна эрэ миэхэ уже дискомфорт курдук буолан хаалар бу. Ону дьэ аҕам аҕам миигин үөрэтэн хайаан да хайаан албыннаан да ханна эрэ кэмнэргэ залга илдьэн эрчиллээн хайаан уонна этэр этим мин күрэхтэспэппин мин просто эрчиллиэм диир этим. Онно кини дьэ миигин албыннаан хайаан күрэхтэһиигэ киллэрэн онно бастакы күрэхтэһиибэр мин төрдүс буолбутум. Хайдах албынныыр этэ холобур туох диэн? Ото холобур чэ бу күрэхтиигэ киириэххэ диэн, ото күрэхтии кэнтэн үчүгэй баар рестораҥҥа баран аһыахпыт, киинэҕэ сылдьыахпыт игин диэн холобур ону хандыгым ээ чэ буоллун чэ. Манна киирэм онтон үчүгэй баайдык бараммыт аһыахпыт хайыахпыт диэн оннук албыннаан холобур. Мотивация курдук. Мотивация курдук. Мотивация курдук биир оҕону били кэмпиэтинэн олунук. Бо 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 оннук курдук. Оҕо иһин биир өйө санаата оннук буолла холобур кыраттан. Кыраттан турар буол иһин оннук албыннаан холобур инник шөбадык тустууга киллэрэн. Ити бастыы кылаастан хааланнаҕа дии. Хаһыс кылаастан? Бастыы кылаастан, иккис кылааспар олох эчиллибэтэҕим. Онтон үһүс кылааспыттан дети ДЮСШ 3 диэн залга кэлэммин уже тохтобулабых эчиллэн күрэхтэһэн киирэн барбытым. Тустуук буолуохпун баҕарбатаҕым диэтин дии. Оччо эйиги хайдах тустуу оборон ылбытай? Оттон вот аҕам аҕам өҥөтөннө бар бу. Кини дьэ бу залга анньаан, хайаан уже бу күрэхтэһиигэ киллэрэн, онтон уже бу тренердэр эмиэ өҥөлөрө баар, онтон кинилэр эмиэ этэннэр о яан үчүгэй баатык тустар эбиккин, өссө тустуоххун наада эбит, өссө чиллиэххин наада эбит, олох тустар дааннай баар диэннэр оҕону эмиэ эмиэ холобур хараҕын уоттаан диэбит курдук эмиэ мотивация биэрэннэр. Үрдээҕин нуучалыы эттэххэ бу заряжайдаан уже оннук баран киирэн барар. Оттон билиҥҥи үйэҕэ психологтар этэллэр диэн оҕону баҕарбат буоллаҕына, бэйэтэ сөбүлээбэт буоллаҕына, онно илдьимэ, ыытыма, гыннарыма дииллэр. Эн билин бэйэн икки оҕолоох ыал аҕатаҕын. Оҕолоргун оннук гыныаххын сөп дээ? Мин саныырбынан уонна бэйэм ото примербынан көрдөххө, син биир оҕо ото Оҕону оҥорбот. Үгүһүн сөбүлээбэт буоллаҕа дии холобур эптэ. Кини үчүгэй баатык дьонун кытта сылдьыан баҕарар, үчүгэй баатык кэмпиэт сиэн баҕарар, киинэ көрө-көрө сытыан баҕарар холобур дии. Ол барт из зоны комфорта тахсыан баҕарбат буоллаҕа дии оҕо иһин биир. Ону ол киниэхэ туох да улахан үчүгэй биэрбэт буоллаҕа дии. Ол уһун ото бу төрөппүттэр онно дьэ үлэлиэхтээхтэр. Дьэ холобур элбэх секцияҕа сырытыннаран, киниэхэ этэргэ дылы азартын уһугуннаран, тугу эрэ сөбүлэтэн, баҕар ханнык эрэ дьоҕурдаах буолуоҕу, онно ону булан сөбүлэтэн холобур. Оннук эрэ буоллаҕа дии. Оҕото кыратык төрөппүт имми кыратык көһүйүөхтээх. Эбэһэт. Муҥ хаатар тиийэн оҕотун бирибэккирэтэн көрөн, манам сайан көр, маны бороболаан көр, маны гынан көр. Оны билэтэххин манна барыахпыт диэн. Бот, бот. Киһини ис кыаҕын оҕордоҕуттан эрийэр булата Оннук. диэн этэҕин балла. Оннук, оннук. Отен оҕо дьэн туох буолуоххун баҕарар дигин, ким буолуоххун баҕарар дигини? Ото оҕолуу өйүм ханаам холобур динозаврдары наһаа сөбүлүүртүм. Ол иһин хайдары одноклассниктарбын да кытта сылдьан палеонтолог иһин буолуоххун баарабын диэн кыр хайыр этим. Элбэх динозавр кинигэлэрэ бааллар этэ миэхэ. Ото биир палеонтологический арыйыыны оҥорбуккун баттаҕын Емельян кинотеатрын иһигэр оттон динозавр туга Ото ол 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 эмиэ баар ха ити холобур бастакы парк юрского периода мин оҕо диэн көрдөм ол ол впечатление мин биир баччааҥҥа да баар этэ ол иһин оны оны биһээт бу үлэбэр эмиэ оҥоруохтаахпын диэн оҥортобутум ини хин биир барыта оҕо ааскыттан кэлэр быһыылаах өйүҥ санааҥ барыта туох баҕаҥ диэн бу кинотеатр эмиэ маннык эттэххэ эмиэ оҕо ааспыттан кэлэр буоллаа дии дьоммун кытары неделя аайы кинигэ хаалдьар этибит вот кинини үрдэҕин сөбүлүүбүн дьонум эмиэ вот ол иһин оту миигин хайнараары уонна мин табаҕабын толороору неделя аайы киинэҕэ дьарытыбыт араас киинэни бартын көрөбүт үрдээх интириэһинэй үчүгэй баҕайы ол иһин ол тугум ханан хаалбыт уонна та ханнык эрэ момеҥҥа бэйэ кинотеатрдаах киһи үчүгэй баай буолуо этэ диэммин диэн санаа киирэн ол ол санааттан уйданан ата бу Ол хаһан киирбитий ол хана? Тобу диэн Оҕо сылдьар оҕо хоротаххына этэн диэн таҕым дуу? Арый улааппытын кэннэ буола. Арый улааппытын оҕо сылдьан били просто көрөҕүн эрэ буолла дии. Просто онтон уже арый улаатан бараҥҥын, уже өйгүн санааҕын тутан бараҥҥын маннык бу бэйэ кинотеатрга киирэр киһи бу бэйэ кинотеатрга бэйэҥ саалгар бу киинэ көрөн киирэр киһи хайдах курдук үчүгэй буолуотай диэн санаа санаа киирэн вот. Ити бизнеһэригэр өссө биһиги тиийиэхпит, онтон билигин тугу иһитэхмэн туох үөрэхтээххиний? Мин бэйэм земельнай үөрэхтээхпин. Вот, онно билигин ото өссө үөрэнэ сылдьабын. Вот, онно спортка эмиэ, чевкискэ эмиэ үөрэнэ сылдьабын билигин. Билиҥҥи туругунан. Вот. Хиспап буоллахпын эн оскуола кэнниттэн тустар баҕаттан бу мен профессиональный тустуук буолан диэн баҕаттан Америкаҕа баран олоро сылдьыбыттаах этим. Төһө да кылгас кэмҥэ буоллар. Ити историяны кэпсээйдэ хайдах? Ити буоллаҕына то оскуоланы бүтэрэн бараммын уже спортсмен тустуук буолуох баҕаттан холобур аҕабар Америкаҕа бараммыт Америка олорон Америка гражданствотын ыламмыт Америка атыттан тустуохха диэн баҕаһына эми үөскээтэ үөскээбитэ миэхэ. Дираттаҕа дии. Ити 1909 сыллаахха. Вот. Онно манна как раз Коркин турнира буолбута, он американецтар кэлэ Вот. Олору кытары кэпсэтэн ыҥырыы ылбыппыт. Вот. Ол ыҥырыыны тутаммыт аҕабын кытары өссө ол оскуолабын бүтэрэ илик этим. 11 класска барбыппыт этэргэ дылы Америкаҕа. Вот Владивостокка... Эн бэҕэр өйүннүк өй киирэр. Бэбэр өй киирэр. Аҕам ону толору поддержкалаабыта. Вот, онно бэбит үп-харчы ыламмыт. Аҕам аты бэйэтэ строительный үлэлиир. Вот, онно биир объегы бүтэрэн ол хачытын ылан онон Америкаҕа барарга хананаммыт. Ол 19 сыллаахха тиийбиппит. Вот, онно аан языковой школа үөрэммиппит Лос-Анджелес куоракка. Онтон дьэ ити Айова диэн аатырбыт штатка тиийэммит. Ама күүстээх тустууктар Да, онно холобур эттэххэ олимпийский чемпион Дэн Гейбу Эстония кыһыллаахха олимпийский чемпион буолбут. Ол кини заалыгар киирэммит онно эрчиллэн элбэх аан дойду класстаах маастардарын кытары тутуһан хабыһан ытыргыдылы. Ол эрэн отто Америкаҕа гражданстволар олус уустук эбит. Вот. Ону мигин хеби хаал диэбиттэрэ, үрдэҕин хөбүлээтибит диэбиттэрэ. Вот манна колледж күрэхтиигэр кыттыам диэбиттэрэ, колледжка киллэриэхпит диэбиттэрэ. Вот олорон биһиги бэйэм хайдах эрэ дойдубун ахтаммын иһин ийэбин иһин ахтан ото аҕабын кытары уохча биһи төннүөхпүт диэмит. Ото баран ытыран ыстаан боруобалаан көрдөххүт дии. Оннук буолла дии. Ытыран ыстаан боруобалаан. Ол уон хэтэ астаатым олаҕына. Онно ханна даҕаны тыл үөрэппэтэҕим. Школьный базабынан аҕам кытары иккиэн тиийбиппит онно. Бу уон хэтэ астаах ону бу санаатахха эмиэ һин кыра да буоллар һин подвиг быһыылаах диэн. Уонна мин тугу сөхтүм ити Эйигиттэн бэйэҕиттэн буолбатах, төрөппүттэргиттэн холобур ити сөхтүм. Бу уһэттэ хаасна оскуоланы бүтэрээри сылдьар эгиэлээх эгиэ баар этэ буолла. Эгиэ баар этэ буолла. Эгиэ баар этэ буолла. Эгиэлээх эгиэллэр дьэ оҕо мин Америка туста барабын диэбиттэ. Биир күн турбут даҕаны. Күн айа хас эмитэ сылы быһа били нусылтаха каапайды хижибатах буоллаҕа. Этэҕин ону төрөппүттэрин сүбэ баатык чахчы бу биһиги оҕобутугар наада диэн Онно ыытарга бэлэмнэнэллэр, үп-харчы угаллар. Төрөппүттэрин кытта хайдах сыһыаннааххыный? Төрөппүттэрбин кытта маннык кэпсиир буоллахха, бастакы кылааска дылы миигин ийэм дьарыктаммыта миигинэн. Аҕам куруутун үлэлии сылдьар этэ. Сарсыарда турдахпына уже үлэлии барбыт буолар, утуйарбар кини хаҥа кэлэр этэ. Вот, онон это ийэм эмиэ сүрдээх үчүгэй иитиини биэрбитэ. Эн джентльмен буолуохтааххын диэн, эн бырыдыктаах оҕо буолуохтааххын диэн. Уонна дело, делай дело, гуляй смело диэн этээччи кини наар. Ол туга миэхэ наар баар холобур. Делобун оҥорон баран биирдэ уоскуйабын. Вот. Онтон буоллаҕына, онтон уже бастыы кылаастан уже аҕам миигин, миигинэн ото дьартынан киирэн барбыта ыпса. Вот. Ити тустууга да сылдьан, бииргэ күрэхтиилэргэ баран, аҕам кытары үчүгэй баҕайы маннык доҕордуу сыһыаннаахпыт биһиги. Холобур, кини бэйэтэ оннук сыһыан олохтообута. Мин эйиэхэ, мин аҕабын миигин истиэхтээххин диэн буолбакка, холобур, Сталин курдук буолбатах да кини олох доҕордуу. Күлэ-ала үчүгэй любой тема биһиги кэпсэтэбит. Вот билигин даҕаны урут даҕаны оннук этэ. Кини табаарыстарым миэхэ хоно кэлэллэр, ону кытары эмиэ олох бу табаарыстарым курдук кэпсэтэр этэ. Ол иһин маннык үчүгэй баҕайы спокойнай олох маннык атмосфера биһи дьиэбитигэр. Ол наһаа үчүгэй, уонна хаамай сөптөөх сөптөөх дии саныыбын холобур. Ол ол иһин билигин даҕаны биһиги бу доҕордуу сыһыаннаахпыт. Маннык туох даҕаны туох туох диэн холобур. Тайын олох маннык истиэхтээххин, хайыахтааххын, маннык буолуохтаах игин диэн. Ох, конечно, испэр санаабар ол баар баһын би аҕа буолла кини. Ол онуттан иккиэн сүбэлэһэбит, токуйдуубут, хайдах буолларый былааннаһабыт деген. Онон оннук оннук иитии мин аныыбын сөп быһыылаах да онно оҕолорбор оннугута эмиэ туһанан туһанан көрүөм дии саныыбын. Ол оҕо киһи быһыытынан личность быһыытынан сайдарыгар туох эрэ оруоллаах буоллаҕа дии. Тугу биэрэр киһиэхэ дии? Оттон мин саныырбынан оҕо бэйэтэ мнениеланар быһыылаах. Уже хайдах эрэ улахан киһи курдук арый токкуйдуур буолар быһыылаах. Тэҥнээҕин курдук кэпсэтэр буоллах. Тэҥнээҕин курдук кэпсэтэр буоллаҕына. Да, уже улахан дьонтон били барьера бүтэн хаалар курдук. Ол иһин уже улахан киһини кытта улахан киһи курдук кэпсэтэн, өйүҥ санааҥ түргэн баайдык хайдар быһыылаах. Уонна холобур бэйэҥ решение ылынар буолаҕын. Аҕам миэхэ холобур решение ылынарга эмиэ бір көҥүл биэрэр холобур. Яғни туох дьаһаныгыный? Хайдах буолабытый? диэн холобур. Ону ол кырабыттан оннук. Ол иһин оттон ити Американ барыкка диэбиппэр кини эс хайдах буоллуҥ суох игин диэбэккэ барыкка баар буоллахха барабыт диэн эмиэ эмиэ холо мин решениебын сөбүлэһэн оннук оннук барбыппыт холобур. Биир интервьюгар балана Америкаттан кэлэн баран үп-харчы боппуруоһун уустуктары көрсөммүт аҕабын кытта арай хара илиибитинэн, илиибит күүһүнэн холтурулуу барбыппыт диэн. Истибитим хайдах этэ ити? Отол Америкаттан кэлэн үп-харчыбыт барта бүттэҕэ дии. Вот ол уһун буоллаҕына эгиэбин туттараат даҕаны ханна даҕаны үөрэххэ киирбэккэ уже үлэлии барбыппыт аҕам кытары икки. Араас холтууралары үлэлиир этибит, олбуор да тутар этибит, крыша да тутар этибит. Онно дьаммыт Оо Емельян диэн тэрилтэ арыммыппыт. Аҕам онно ипылаах этэ дуу эбэтэр Аҕам аҕам бэйэтэ ипылаах этэ. Вот кини тоҕон 95 сылтан үлэлиир урбаанньытынан от ИП буолан. А так ол иннигэр эмиэ үлэлиир буолаады холобур. Вот ол иһин кини бэйэтэ тутуу строитель вот ол иһин элбэҕи билэр көрөр киһи буолаады. Ол это миигин эмиэ оннукка үөрэтэр тутуу диэн хайдаҕын бартын ымпыгын-чымпыгын үөрэтэн, дьону кытта хайдах киһи кэпсэтиэхтээҕин, иһин барытын миигин илдьэ сылдьар этэ буолаады. Доҕорум курдук илдьэ сылдьар маннык, бу кыра оҕону. Кини кэпсэтэрин истэбин, кини хайдах дьону кытта сыһыаннаһарын истэбин. Вот, онон миэхэ үрдээх интириэһинэй этэ, уонна кыра оҕо бартым били губка курдук ылынан иһэр буолла дии. Вот ол ол иһин ол, ол миэхэ бу билигин үрдээҕин көмөлөспүтэ диэххэ наада. Олох хаҥаттан хаҕылыыр киһи курдук буолбатах буолла холобур. Вот ол иһин аҕам миэхэ үрдээх үчүгэй фундамент оҥорон биэрбитэ. Өй өйдө санаатынан билигин даҕаны миэхэ көмөлөһөр сүбэннээн-аманнаан барыта миэхэ дурда-хахха поддержка ийэм ийэбин кытары икки. Оччоҕуна онтон кэлэн үлэһи дьэҥҥит бу аҕаҥ кыта тэрилтэ тэринэҕит буоллаҕа дии. Оо Емельян диэн. Оо Емельян диэн. Эн ааккынан. А Емельянов Ян диэн аха. Это мин аан бастаан Бэйэн ааттаабытын да аҕаҥ ааттаабытын дуу хайдах инникигэ кэлбиккитий? Аан бастаан ата электронный почта оҥорбутум. Ол ол хаҕана то били оннук үөдүйбүтэ электронный почта оҥорутааххын. Элбэх ааттары хайыбын барта баар диэн иһэр. Ото токуйдаамын Емельян Емельянов Ян диэнтэн таһаарамын хайабытым. Ок хата бу аат свободный эбит диэбиттэрэ. Уонна ол же аатынан тэрилтэбитин ааттаабыппыт. Вот, уонна оннук оннук бардаҕа дии. Оо Емельянынан иккинчэ уон уон аллаахха ону төрүттээммит. Вот. Эн онно учредитель быһыытынан эмиэ дьаҕар. Аха, иккиэн учредитель быһыытынан буоллахпыт дии аҕам кытары. Тугунан дьарыктар тэрилтэни тэриммиккитий? Ото ол тутуу. Тутуунан Аха, именно тутуунан. Бу билигин олорор атыыр киинэ уонна ити мантан чугас турар кинотеатр эмиэ бэҕэ туппут дьиэлэргит. Аа, бартын бэҕэ туппут дьиэлэрбит. Алиса, включи свет в гостиной. Алиса, открой шторы в детской. Алиса, покажи дом. Умная система для вашей безопасности и комфорта. Управляйте светом, открывайте и закрывайте шторы голосом, видеонаблюдение, датчики протечки воды и умные розетки. Техносфера Плюс – безграничные возможности для повышения качества жизни. Запишитесь на консультацию и получите 5000 рублей. Наш адрес – Жарницкого 9, дробь 4. Ото стартовый капиталы киһи хантан буларый? Холобур, хыспап буоллахпына биир интервьюга этэ дуу, ханна дуу бу киинэ театрын оҥорорго 85 мөлүйүөн холкубай баранна диэн этэ. Ол иһигэр булана аҥаардас бу киинэ аппаратуратын 105 тахха тыһыынча евро диэн. Оннук. Итинник стартовый капитал киһи хайдах Ото биһи дуу бэтэр ити кредит, заем барта кредитынан буоллаҕа дии. Хантан даҕаны холобур маннык муспут хаччыбыт суох этэ, холобур ото аҕыйах буолла дьонтон. Вот ону ол баҕаҕын толорооругун уже бу кредит көрдөөн элбэх бааннарга сүүрэн-көтөн Сорохторго аккаас ылаан, документ бөҕөтө оҥорон оҥорбутун кэннэ отказ биэрэллэр. Оннук сүүрэн-көтөн иһин үп-харчы булуохха. Сен то баҕалаах буоллаххына, элбэҕи ситиһиэххин сөп, ол баҕаҕын толоруоххун сөп диэн этэбин, диэхпин баҕарабын. Барыта хайдах эрэ маннык арыллан киирэн барар. Главное это хамсаныахха наада, баҕалаах буоллаххына ол баҕаҕар итэҕэйэҥҥин иннин диэки олох напролом бара туруохха наада. Ол иһин хайда эрэ туохтар барыта арыллан киирэн бараллар. Мин ону кыайан объясняйдаабаппын. Ол эрэн сөптөөх киһини көрсөҕүн, сөптөөх тыллары истэҕин. Ол ол барыта били маннык маннык көмөлөһөн биэрэр уонна да туоххун уже бэйэҥ былааҥҥын баҕаҕын хиппит буолаҕын. Оннук оннук буолар эбит. Ото аҕам аҕаҥ кэн уопуттаах буоллаҕа дии. Тутуйга тиэр оттойон буоллаҕына хүлбэҕин ааспыт эдэр киһигит, отуккун да тула иликкин, ол гынан баран бу кредит по 85 миллионнаах объега оҥоро сылдьабыт. Арай умайан хааллахпына диэн өйһөнаа киирэр этэ. Риск хаһан баар баар буоллаҕа дии. Ол эрэн ото буоллах ыалгын көрөҕүн, били туох баар дии, вижу цель, не вижу препятствий диэн баар дии. Ол иһин олох онно били бара туран, хылгын эрэ көрөн бараҥ. А так, конечно, токуйдаатаххына риск ынырык элбэх буолла. Баар умайан хаалыаҥ, баар хайыаҥ. Элбэх бу фактордар холобур. Ону батын токуйду ыртаххына эн ыалгар хаһан да тиийбэххин. Ол иһин олох бу чолбон сулус курдук бу ыалгын тутан бараҥҥын олох маннык бардаххына киһи киһи хитэр диэн этиэхпин баарбын. Онтон атыыр диэн киинэ уонна киинэ театра. Эти ханнык бизнеһинэн тарталаргытын хайда үлэлииргитин хайдах талбыккытый, быһаарбыккытый? Ото бу Аҥаардас холобур тутуна баран хаалыкка тимир сөп этэ буоллаҕа дии. Оннук аха. Отакам бу Эмиян торговый центр хирэ бу урут ылбыт хирэтэ мин аҕам. Онно бу хир өр баҕайы турбута. Онно дьэ Кураанах этэ дии. да кураанах этэ. Ону токкуйдуур этибит бу хиргэ тугу оҥоруохха сөбүй диэн. Ону холобур ити биир улахан урбаанньыты буламмыт бу хири эйиэхэ атыылыбыт диэбиппит. Бу хири атыылас, бу хир биһиэхэ таах турар диэн. Ону кини эппитэ, «Суох, мин атыыласпаппын, давай эһиги манна здание тутуҥ диэн, бу зданиены мин эһигиттэн аренда ылыам диэн. Маҕаһыын урбаанньыта. Онно дьэ токуйдаатахпыт дии. Чахчы бу маннык гынар выгодно эбит диэммит. Ол ол кинилиин илии тутуһан бараммыт бу кредит ылан бараммыт уже бу бу здание тутан киирэн барбыппыт. Онтон буллаҕына в процессе уже бу бүтэрэн эрдэхпитинэ киһибит аны аккаастаан кэбистэ. Ол бырастыы гынан уже балаһыанньам уустугурда хайдах даҕаны аренда ылар кыһам суох буолла эһигиттэн диэтэ. Аны биһиги кредит бөҕөтө бара турар, Зданиебыт уже почти бүтэ дьэ хайдах буолабыт диэн диэн токуй киирдэҕэ дии. Бу кредитпытын хайдах төлүүбүт диэн. Түргэнник биһиги бу аренда туттартыах суохха наада. Аны биһи тугу да билбэппит. Аны ДСК арена олус ыраах. Манна урут ол 2014 сыллаахха туох да суох этэ буолла дьэ холобура. Ону дьэ аны биһи бу манна улахан здание туттубут, дьэ хайдах толоробут диэн буолла. Дьэ сүүрэн-көтөн маны буклет оҥорбуппут. Уонна дьэ бу предприятиеларга, фирмаларга сүүрэн-көтөн дьонорго көрдөрөбүт оо чума тугуһан тутула турар биһэ кириҥ эрэ диэн диэн ону көрөлөр үрдэҕинэ тириһэргииллэр онтон ханан турар диэтэххинэ ДСК диэн оо хух хух ДСК буолла хуох диэн иһэллэр бары о дьэ олох ыксааһын буолла дьэ ону хата олох биир кэмҥэ бу Айгуль диэн улахан тэрилтэҕэ киирэммит, дьэ кэпсээммит, олох руководитель тиийэммит. Фрида Габасовна. Фрида Габасовна это кини, кини аннан киһи баар. Габасова. Габасова Фрида Миргазимовна. Вот. Вот кини аннынан ол замын буламмыт, ол кинини кытта кэпсэтэн, хата кини убедии гынан бэйэтэ бу Нерюнгриттэн көтөн кэлэн бу хири көрөн, ча маны киириэхпин хөбөбүттэн хата бэйэтэ сөбүлэҥин ылан Айгуль киирбитин кэнниттэн дьэ уже атын арендатордар киирэн киирэн барбыттара. Ону этэбит ДСК бар оо хуох дииллэр онтон Айгуль бар диэтэххинэ Айгуль бар дуо дииллэр. Дьэ көрүөххэ эрэ диэн чэ миэхэ бу бу место биэр бу место биэр диэн уже киирэн киирэн барбыттара. Онтон уже дьэ инник улахан фирмалар ити Скиф курдук фирма Азбука инчэ бары киирэн киирэн барбыттара. Уонна инник постепенно уже толорбуппут уонна хата кредиппытар просрочканы тахсыбаккабыт итинник төлөһөн киирэн барбыппыт хата. Ол иһин ол онтон якорный арендатор диэн термини өйдөөбүтүм. Олор амбастыгы якорный арендатор баар эбит, ол кэнниттэн дьэ тула итинник били кыра арендатордар киирэллэр эбит. Кини кини били дьону тардар буоллаҕа дии. Ол дьону тардыбытынан кинилэр эмиэ онон хайыылар диэн оннук термин баар эбит. А так биһи ол иннинэ олох аренда да хайдах берелерин билбэт буолла. Договор да хайдах оҥоһулларын ол билбэт тема эбит этэ буоллаҕа дии. Дьэ онно киирэн уже процессы билэн көрөн оннук тутуллубута бу эмиэ торговый центр. Туох таһаарбах оттон бу автодорожный округу эргэхсиппит ДСК эргэхсиппит дьон буоллахха дии. Холобур ол атыы эргиэн да киинэ буоллун улахан улахан кинотеатр да буоллун. Оттон бу билигин бэйэ дьиэтин хаҥалыан баҕараах наһаа элбэх киһи көрөр. Киинэлэргэ оттон эҥин араас мотивационнай киинэ бөҕөтө, кинигэ бөҕөтө ааҕаллар, көрөллөр, истэллэр. Кинилэргэ тугу сүбэлиэҥ этэйэн? Хаҥар-наары сылдьан дьону уонна куттанар дьонтон холобур дьоҥҥо. Ото бу маннык мин эмиэ элбэхтэ эмиэ киинэ көрөр, онно маны ааҕан хэп. Маннык конкретно шаблонна диэн суох. Били туһалыыр дуһуохтун бастан туран. Ото хорох тыллара эмиэ мотивация курдук буолар. Ол эрэн мин этиэхим бааран маннык шаблоннай действиялар суохтар. Манныкын, манныкын, манныкын оччоҕо эн олох миллионер ду миллиардер ду буолуҥ диэн. Мин бэйэм опуппуна көрдөххө ити эппитим курдук киһи чахчы баҕарар буоллаҕына, чахчы баҕалаах буоллаҕына, уонна чахчы кыал туруоруннаҕына, бу ыалга киһи барыахтаах диһанымын. Уонна бу чахчы бу мин киэним, мин маны ситиһиэм диэтэххинэ, ону ситиһэр эбиккин. Олох куттаммакка, олох инин диэки наһаа элбэҕи токкуйдуу барбакка холобура Наһаа элбэҕи токкуйдаан киирэн бардаххына, уже хатаммат туох элбэх баар киирэн киирэн барар. Ол ол кэли, ол проверка буола, ол туох буола, ол сыыһа буола, бу сыыһа буола. Онно көрөн эн тугу да ситиһиэҥ буола. Ол уһун олох маннык напролом бардахха, бу дьылҕа таҥара иһин биир маннык арыйан киирэн барар. Эйиэхэ көмөлөһөр иһин биир. Эн баҕаҕын көрөн, төһө баҕалааххын көрөн, иһин биир арыйан киирэн барар эбит. Бу суолгун. Инниккин этиэхпин баарабын. Эн чахчы бу урбаанньыт туох эрэ баҕалаах буоллаҕына, туох эрэ ыһыллаах буоллаҕына, иннин диэки баран иһиэхтээх. Һин биир ыарахаттар кэлэллэр. Ол ыарахаттар һин биир киһини хайыылар күүстээх оҥороллор. Рокки диэн киинэ баар дии, онно эмиэ үчүгэй баҕайы этии баар дии. Не важно, как ты ударяешь, важно, как ты держишь удар диэн. Мин анаан бастан өйдөөбөт этим. Тоҕо никтири киһи оххоро күштээх булуктаах батта дии ханыыр этим. Онтон бу билин кэлэммин, үрдээх элбэх эти охсуулары эмиэ бэйэбэр ылынан бараммын онтон дьойдөөбүтүм. Чахчы киһи бу удары хайдах тулуйарыттан дьэ дьыалаҥ хайдара барта онтон тутулуктаах эбит. Сорох дьоннор холобур кыра туора хатаммата даҕаны ээ чэ хатаммат эбит ыарахан эбит диэн баран хабан кэбиһэллэр. Вот онтон энде хуох оннук буолуохтаах мин иһин биир ыалбын хитиһиэхтээхпин иһин биир бу оҥорбут былааным дьыалам олоххо киириэхтээх диир буоллаххына инин диэки баран истэххэ ол дьыалаҥ хатанар эбит диэн эти хумаатым бу бэйэм пример бунан. Ити маҕаһыын киириэхтээх онтон объекка бүтэрэн сана кастаан истэтитин дии. Ити курдук өссө туох ыарахан түгэҥҥэ түгэһэ дьибиккит. Биирим да холобурдуоххун сөп да кистэлэҥ буолбатах буоллаҕына. Хаамай көрсүбүт, хаамай уустук бу урбаанньыт буолан олороҥҥун. Урбаанньыт буолан олорон тобу кинотеатрга дьэ ыарахаттары көрсүбүтүм. Бу уонна аҕыс сыллаахха бэйэм баҕабын эмиэ оҕо бириэмэтээҕи баҕабын толороорубун бу кинотеатр тутуохха диэн эмиэ кинотеатр эйгэтигэр олох тугу да билбэт киһи этим буоллаҕына холобур ымпыгын-чымпыгын Итиннэ хайыахха чона ити боппуруоһу мин уларытан биэрим иннэ туспай ыйытыахпын баҕарабын сөп ити туохха тиийиэхпин устук дьылатыгар маннык диэн туох да кистэлэ эттэххэ спортсменнары кини улахан өйө курдук ханыыр киһи наһаа элбэх Холобур, это ол спортсмен. Күүс эрэ наада киниэхэ диэн. Уонна баран хара-хара күүстэринэн сылдьаллар. Бизнеһинэн дьарыктанар да буоллахтарына, туох эрэ күүс уох, чэ, силовой оҕус бизнескэ, туох эрэ баҕар криминал аҥардаах буолуон сөп дуу, бизнескэ оннук элбэх киинэ да баар, оннук кинигэ да баар, олох холобурuna кэпсиир. Ол гынан баран эн Бу күүс күүһү уоҕар ер спорт көрүҥэ да тустуу. Оҕор дэххиттэн ол Америка баран үөрэнэ үөрэнэбин спорт маастараҕын. Уонна бу искусство. Киинэ искусство биир хаамай оттон чыпчаал айымньыта буоллаҕа көстүүтэ. Ити икки холбоһуулара ханна үөскээбитэй? Уонна билигин үөскээн илдьэһэн дьэрий. Россияҕа Көрөөччүлэргэ саната этиэххэ, Россияҕа аан бастакынан тематическай киинэ залата Хаха иһигэр арыллыбыта. Ону бу мин иннибэр олорор Ян Емельянов арыйбыта. Баал ситим Оннук эбит дуу диэххэ. Ити эмиэ саҥа иһиттим. Вот. Оттон спорт буоллаҕына киһиэхэ ыалы хитиһэри биэрэр диэхпин бааран. Эн холобур спорт эмиэ бизнескэ бирдэҕин маарынна эрэ холобур чуолаан көҥүл тустубут дии. Бу холобур тустууга эн элбэхтэ кыайаҕын, элбэхтэ хоттороҕун. Ол хотторон бараҥын эмиэ бартын баргыаххын баараҕын. Ээ чайка тустан бүттүм диэн биир туум хатаммат эбит. Наар хотторо турабын диэн, наар хотторор киһибэр хотторо турабын диэн. Ону буоллаҕына онтон иһин биир кыратык хэнньэнэ түһэн баран бу дьоҥҥун иин кытары кэпсэтэн ох эн үрдээх элбэҕи оҥордуҥ, олох тохтуохтааххын диэн холобур дьонноруҥ эмиэ били ханаалара тиийэн ох чэ хасыынар эмиэ рюкзагын кэтэн бараҥын эмиэ залгар бараҕын оннук эччилэн хайаан уже хотторор киһигин уже хотор буолаҕын хэп онтон үрдэҕин үөрэҕин дуоһуйаҕын вот ол иһин буоллаҕына олох бу тосту уһуохпун наада дии саныыгын тэтинник характеры воспитывать диэхпин баарабын спорт үрдээҕин характеры ол иһин буоллаҕына бу хыылы хыылы иһитиһэргэ оҕоҕо бу спорт аһара үчүгэй Ол иһин бу бизнескэ эмиэ оннук элбэх били туохтар бааллар буллаада. Ханна эрэ элбэх хотторуулар бааллар. Ону холобур аахайбакка ох тобу кыра хотторуулар мин биир улахаҥҥа тиийиэм диэн улаханы улахан кыайыны иһиэм диэҥҥин баран иһэҥҥин тобу маннык үлэлиир таҕымны холобур. Оттон ити спорт уонна искусство дьүөрэлэһиитэ кинотеатр буолан турар дии. Искусство диэн отто киинэ туга эмиэ ити эппитим курдук оҕо ааспытын да кэллэҕэ дии киинэҕэ сылдьарбын сөбүлээммин бу киинэ театрын оҥорор киһи диэн ол ол баҕаттан ото бу киинэни оҥорбутум ото эмиэ ото дьоммуттан буоллаҕа дьонум холобур бу ити элбэхтэ киинэҕэ сырытыннаран холобур эмиэ аккаастаабакка этин наһаа элбэхтэ киинэҕэ сырыттыбыт барбаппыт игин диэбэккэ барытыгар бу сырытыннаран театрга да сылдьар этибит киинэҕэ да сылдьабыт холобур. Оннук гынан ото оҕоҕо иһин биир ол туга өйө-санаата онно хайдар буолаачы холобур. Вот. Онно бу бу үчүгэй эбит, бу наада эбит диэн холобур. Бу уонна киинэ в основном иһин биир били үчүгэй персонаж эмиэ куһаҕан персонажы кыайар холобур. Биир добро били куһаҕаны кыайар диэн. Эмиэ үчүгэй баай туохтааҕа. Биир оннук улааттаҕым. Мин холобур Человек-паук иһин көрөммүн, кини хайдах супергерой эрээри үрдэх скромный уол. Үөрэҕэр да үчүгэй, вот кими даҕаны атаҕастаабат, биир да хачы бээтэр ылбаат, холобур дьоҥҥо дьоҥҥо көмөлөһөн, итинник геройдарга улааттахпыт биһи холобур. Вот ону көрөн ону пример оҥорон ол иһин биир биһи өйбүтүгэр санаабытыгар фундамент курдук буоллаҕа дии. Дьону атаҕастыы уохха наада диэн бэйэҕиттэн мөлтөх киһини холобур. Вот ол ол өйө санаата да барыта совокупности буолан эмиэ кинотеатр эйгэтигэр эмиэ киирэн үрдээх үчүгэй буолата бу бу оройуоҥҥа холобур ДСК оройуона үрдээх ыраах буолла дии куораттан. Вот урут мин билбэт этим оҕо сылдьан холобур. Биир одноклассникым олорор этэ ДСК ону хуу хайда икки барбыт эбитэ буолла диэх курдук дии. Вот онтон бэйэм манна уже куорат кытыыта этэ буолла. Куорат кытыыта буолла дии. Ону холобур манна олорор дьоҥҥо дьон эмиэ оннук бэйэлэрин чувствуйдаабаттарын курдук диэн бу торговый центрга эмиэ элбэх арендатордар кэлэртээбиппит. Ол кэнниттэн дьэ бу ханнык бизнес арыйабыт диэн бу кинотеатр туга манна эмиэ бу оройуоҥҥа баара буоллар дьон өйүн санаатын үрдээҕин эмиэ көтөҕүө этэ диэммин ол санааттан эмиэ тутуллубута. Оттон ити дьэ тутуутун чааһыгар уонна уустуктар чаастарыгар дьэ кэллибит быһалаах. Бу иһингэ холобур бу кэнники Бастаан испат былах манна спорт спорт комплекс оҥоһуллуохтаах этэ, ону чэһирин тугар көҥүлэ суох туппуттар диэн мээрэни кытта сууттаһа илдьибитин. Урут түһэнтэххэ итинээн барытын үрдээх элбэх сууту үрдээх бэбирибиккин ааһан эн бу хокуоннайдык туппутун барыта дакаастанан кыайыылаах тахсыбыт ол гынан баран кэмигэр хайдах этэй? Ол кэмигэр ата үрдээх устук буоллаҕа дии. Наһаа устук кэм этэ. Вот тутуута даҕаны уустук этэ. Холобур, биһи март, августка хаҕалаан бараммыт уже марка арыллыбыппыт. Бу кып-кыра срок бартын тутаммыт, туох бар разрешениены уутун, гааһын, уотун бартын ыламмыт үрдээх ыарахан кэмнэр этэ. Мин холобур түүн үс чааска уһуктабын, уонна хараан утуйбаппын. Онно хүрүөхпүн наада, манна хүрүөхпүн наада диэн. Ону хасырда хаттаҕар утуйдахпына ыныртык үөрээч, хуу хата утуйдум батта диэн холобур. Оннук дьолох недосып курдук сылдьан олох хыылбын хитиһиэхтээхпин дии сүүрэн-көтөн марка арыллыбыппыт үрдээх элбэх били кредит ылан хайаан онно буоллаҕына тэһирбит под спорт диэн тэһирбит ону биһи ону бэйэм ата эмиэ да бэйэм сыыһам булаадьы холобур ол хири уларыппакка эрэ эрээри холо кинотеатрдан кэбистэҕим дии ону тэмэри хөбүлээбэтэх буолаа дии тыкын хөпкө гынар була холобур спорт хиригэр кинотеатр тулна диэн хөбүлээбэккэ холобур Куукка биэрдэҕэ миигин. Вот ону мин улахан бай кредиттордаахпын уонна зданияҕын сноскалаа дииллэр аны туран. Бэйэҥ күүскүнэн биир ыйынан холуур. Үрдээх үлүгэрдээх стресс этэ ол хаҕына. Вот тоно Хоккан диннер туруорсубуттара дии. Кинотеатргын бэйэҥ суоккар Бэйэҥ суоккар вот бу күрдьэн бистиннэр. Ынырык ынырык шок это онно уонна ынырык то осен тобу таҥара махтанабын хата тону бартан ааһаммын хата вот ону ол ол кэмҥэ булаата эмиэ сууттаан хайаан аны үчүгэй диэн ол били условно разрешенное культурное развитие диэн бар этэ. Ол онно биһи көһөрөммүт уже били туох буолбута били мэрия круглый стол буолбута онно жителлэр ин кэлбиттэр ону көһөрөбүт туһуохту диэн ону дьон бары көһөрүөххэйин биһиги театр наада диэннэр культурное развитиеҕа хирбитин көһөрбүппүт уонна то уже хуут буоллаҕа дии ону хууту барытын экспертизалаабыттара хайаабыттара онно барыта бу здание хөпкө туллубут уже били угрозы для здоровья людей эми туох да суох эбит диэннэр хууду кыайаммыт хата бу үлэлии хамсыылар үлэлии хамсыылар Били хас үлэһиттээххиний барыта кинотеатрга уонча үлэһиттээхпит администратордар вот киномеханиктар Бухгалтер, уборщик игин ол барытаннык. Холобур, хорох бизнесменнар биир эрэ хайысханы тутан баран олорор. Хорох араас эйгэҕэ барытыгар киирэн боробуолунан көрөр. Итинник наада да. Араас эйгэҕэ киирэн барытын боробуолунан холонон, тугура ытыран боробуолаан көрөр. Тахин биир киһиэхэ азарт диэн баар холобур. Маны кыайыам дуо, бу миэхэ хатаныа дуо диэн иһин биир вопрос үөскүүр. Ол оннука киһи киһи киирэр иһин биир. Холобур, иһи буоллаҕына ити хапчаас буоллун, ресторан бизнеһэ буоллун, переработка буоллун, тутуу буоллун барыта киирэн боробулунан көрбүккүн дии. Ол это киһи миэнэ уһуохту диэн билээри киирэр да бэтэр Туох инник туохтаан Ото билээри көрөөрү биһиги остолобуой да аспыппыт, кафе да аспыппыт, бытовой да химия маҕаһыын хаадьыбыппыт, продуктовой да маҕаһыын маҕаһыын арыы хаадьыбыппыт, баҕар хатаныа диэн, хайдах эбитэ буолла, баҕар биһиэхэ бу бу үчүгэй буолуо диэн. Ону ол барыта хабыллан испит ол фирмаларбыт. Эмиэ элбэх үп-харчы угаммыт, эмиэ умайан да хаалбыппыт элбэх харчыга. То оннук гынан хин биир киһи бэйэтин кэнин булан ылар диэн диэн баҕарым. Киһи билбэт буолаат. Маннык инструкция суох бу. Эн маныгын маныгын оччоҕуна оччоҕуна бу үп-харчы ылыаҥ диэн оннук суох буолла. Ол иһин это киһи бу хараҥаҕа хин биир били мүөдү көрдүһүдэр курдук буолла диэн. Хэтта ким да иэхэппэт ол ол диэки баарыгын диэн. Ону биирэ биирэ арыйан көрөҕүн манна сыыһа буолар, биирэ арыйан көрөҕүн оннук курдук чалах били хараҥаа көрдүһүтэр. Онтон киһи хайа уохтаах ньаһаныы быран. Ханааркы уохтаах, ханаата түһэ уохтаах, инин диэки баран бэйэҥ баҕаҕын эйиэхэ туох хатанарын биир аты булан ылаҕын диэн. Япония Сибириитэ баар. Биһи кэннибитигэр бу уопсай былааҥҥа көстөр буолуохтаах үрүҥ акка олорбут саха бухатыыра турар. Бу бэйэтэ туспа историялааҕын билэбит. Бэрт кылгастык сырдатара. Бу хартынаттан хедиптээн мантан тирэхтэнэн билигин Емельян киинэ театрын иннигэр памятник турар. Оннук. Бу, бу идея миэхэ урут киирбит өссө. 12 сыллаахха. Вот. Это эмиэ тустуунан элбэх ирдэри кэриэммин, көрөммүн. Өссө онно урбаанньыт буолар икки. Урбаанньыт өссө буолар иликпин буолааны. Онно холобур Казахстаннан, Монголия, Америка да буоллун. Элбэх дойдуларга сылдьан эмиэ бэйэлэрэ туспа боотурдаахтар, күүстээх дьоннордоохтор. Онон онто көрөн эмиэ сөҕөн махтайан бу биһиэхэ эмиэ маннык маннык баара буоллар диэн хана наар баар этэ миэхэ вот уонна то хаха киһитэ инники кэскил эмиэ үчүгэй буоларын буолара буоллар диэн ханааттан холобур бу кыра прообраз курдук оҥорбутум Хаха эр киһитин обраһа. Хаха эр киһитин обраһа. Бэйэҕэ майгыҥ курдук тиигин түһэрбэтэхтэрэ да ити. Хуоҕа тоҕо бэйэбин оҥорумаҥ диэбитим. Хаха хаха эр киһитэ булахтаах эдэрчи киһи диэн олох маннык спортивнай көрүҥнээх спорунан дьарыктанаан холобур ол өрүүтүн ат үрдүгэр олоруохтаах диэн ата маннык өрөгөйдөөн туруохтаах диэн кэннигэр айылҕата баар буолуохтаах диэн Уонна бу былаҕын Хахаһырын былаҕын өрүүтүн маннык өрө таһырдьахтаах диэн холобур сыалтан бу аан бастаан бу хартыына баар баар буолбута. Ото уонна бу холобур бу хартыынабын эмиэ маннык хаан эрэ офистаныам диэн баҕалаах этим таманы дьону көрсөр уонна онно ыйаан туруом диэн элбэх биир омуктары да кытта алтыһаҕын хайыгын ону дьоннор көрөннөр иһин биир хөхтүннэр хайаатыннар да табаха киһитэ турар буолаа Ону көрөннөр оо кыратык били хайаатыннар диэммин оҥоһуллубута бу хартыына. Онтон дьэ сиэттэрэн уонна 19 сыллаахха кинотеатр тутабын диэн ыал киирэн оттон манна үчүгэй баҕайы памятник оҥорор киһи. Ол ол өссө элбэх суолталаах буолуо диэн. Бу, бу памятнигы көрөн элбэх киһи баҕар бэйэтигэр ылынан эмиэ маннык бу суолтатын ылынан баҕар маннык бэйэтин бэйэтэ эмиэ маннык курдук хананан бэйэ бодоҕун тардыныы диэн сыалтан отто эмиэ оҥоһуллубута. Холобур ити Казахстаҥҥа сылдьан ити кинилэр аэропортан иин кирин истэххинэ дьонно иин боотурдар көрсөллөр маннык олох куйахтаах олох маннык сүрдээх боотурдар. Ону көрөҥҥүн эмиэ оҕоҕун уукката бу сүрдээх дойдуга кэллим диэн бэйэлэрин традицияларын бэйэлэрин былыргыларын сүрдээҕин убаастыыллар эбит диэн бэйэлэрин буойуннарынан ол киэн тутталлар эбит диэн. Ону холобур биһиэхэ сахаларга эмиэ оннук күүстээх дьоннор да бааллар этэ, биһиэхэ буойуттар да бааллар этэ. Ону биһиги өйдүү-саныы сылдьыахтаахпыт диэн. Ол ол санааттан ото бу бу бэйэм иһирбэр бэйэм иһирбэр уоппар эмиэ ханна даҕаны атыыһыгга разрешениен ылбаккабын бэйэм иһирбэр уоппар ото тутуохха хайыахха то аан иһэр дьон көрөннөр эмиэ хайатын дуоһуйдуннар диэммин ол сыалтан оҥоһуллубута. Аны туран буоллаҕына ыччакка сыһыаран эттэххэ маннык холобур урут булана эн хайаан даҕаны оскуоланы ситиһилээхтик бүтэриэхтээҕин, хайаан даҕаны үрдүк үөрэххэ киириэхтээххин, тэрилтэҕэ үлэҕэ киириэхтээххин, онно онтон маннык баран иһиэхтээххин, кэргэн буолуохтааххын. Итинник билиҥҥи олоххо итинник халыып хөп түбэһэр дии саныыгын диэн. Дуу бэтэр ыччат бэйэтэ баҕатынан тугу саныырынан хайдах олоруохтаах? Хайдах уосанан тух анаалааххыный? Тим саныырбынан ити Союз воспитаниета оннук оннук быһылаах диэхиним. Хэбискэй хэбискэй воспитание онно тобу олоҥ барта то итини көрдөбүтүн курдук барта маннык хоруллан көрдөрүнэн турар буолаа дии. Онтон бу бу билиҥҥи олох үрдэҕин түргэнник сайдан иһэр. Ол иһин буоллаҕына мин саныырбынан үөрэх эбэһээт наада буолла иһин биир. Үөрэнэн бараҥҥын опыт опыт ылаҥҥын баҕар үлэлии да киириэххин сөп ханна эбит онно дьоҕурдаах буоллаххына онтон холобур бэйэҥ баҕалаах буоллаххына бэйэҥ предприниматель да буоллаххына билин көҥүл буолар хайдах баҕар хайыаххын хайдах хайдах баҕарбыккынаан ким да эйиэхэ олох эппэт эбээт маннык буол эбээт маныгын маныгын буолбакка холобур аан дойду даҕылаах холобур ити Америка да барыахха сөп онно бартын көрөн элбэх дойдуга да сылдьыахха сөп бу билигин холобур блогерство да диэн баар эмиэ биир холобур предпринимательство курдук бу аан дойдунан бу кэлии сылдьан устаан үрдээх хачыланаллар эмиэ дьоннор ол иһин онно-манан бартынан хайыахха инник шаблон хайыах ханаана диэхиннибин киһи хайдах баҕатынан туохха дьоҕурдааҕынан онон дьарытыныахтаах диэхиннибин тыгын бэйэм Хорох түһэн тэллэр диэбит бу биһиги үөрэхпит систиэмэтэ оҕону халыыпка киллэрэн биһэр диэн. Өйүн шаблоннаан биһиги. Онтон арҕааҥҥы үөрэх систиэмэни оҕону киэҥник толкуйдуурга үөрэтэн диэн. Эн туох дии саныыгын? Ото бу эмиэ ол туһунан иһин элбэхтэ толкуйдуубун ээ. Онно маннык кэтээн көрдөххө чахчы оннук курдуга. Хайдах эрэ били маннык олох хаҥарбакка олоор, олох бэрээдэктик олоруҥ этиэххин бардаххына илиигин көтөх, маннык хадаанньалардаахын, туохтардаахын ол барыта хайдах эрэ били маннык киһини үлэһит оҥорорго арый арый туох быһыылаах диэн. Онтон эмиэ элбэх интервью көрдөххө инник дииллэр эбит дьоннор, оннук мнениеланаллар эбит холобур. Вот. Ол иһин буллаҕына отоннук кыматахына эмиэ элбэх оҕону эмиэ хайда үөрэтиэххин оттону айдаанан куйдаанан эмиэ эмиэ бэрээдэк наада. Ол баран аһары көҥүл барыы эмиэ араас. Оннук буоллаҕа. Хин биир бэрээдэк хаан баар наада. Ол дисциплина бэрээдэк хин биир ааһан бараҥҥын онтон дьэ хамсаныаххын бэрээдэк эбэһээт наада. Оҕоҥ хин биир сүүрэн-көтөн хамсаныан хайыан баҕарар буолла холобур. Учуутал истибэккэ хин биир ото киһи киһи үөрэниэхтээх, элбэх билиини билиэхтээх дии саныыбын. Онно ол билиигин хин биир тохтотуохтаахын. Билим холобур интернет тиһитиминэн элбэх ити мотивационнай даҕаны ити улахан иһитиспит дьоннор да бааллар, кинилэр үчүгэйдик интервьюлара да баар, кинилэр кэпсээһиннэрэ да баар. Онон күн аайы аудиокнига да истиэххэ, мин аудиокнигалары истэрбин сөбүлүүбүн. Чуолаан ити Дональд Трамп кинигэлэрин истибитим, үрдээх интэриэһинэй эбит. Ону ол миэхэ наһаа элбэхтик көмөлөспүтэ. Вот. Оннук, оннук киһи бэйэтин олох байытыахтаах диэн. Кинигэлэри да ааҕан, холу биримэлээх буоллаххына, биримэ оһох аудиокниганы истиэххин сөп. Олох бэйэҕин хайнар да хайнар буолуохха наада. Барыта, барыта бэйэҥ искэр баар буоллаҕа диэттэ. Ол оннук гынаҥҥын бэйэҥ холгун булан ылаҕын. Уонна та мин туох диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Холобур, опыттаах, аҕа саастаах дьоннору кытары биһиги эмиэ элбэхтик кэпсэтиэхтээхпит. Холобур, предприниматель даҕаны дьоннору кытары олорон эрэн бу чэй иһэ-иһэ бу кинилэр опыттарын ылан, холобур, кинилэр эмиэ аастахтара дии ханна эрэ кэрчиги. Вот ону эйиэхэ үчүгэйдик кэпсээн ырытан биэрэллэр. Эн, эн оннук ошибка түһэрбэтин курдук диэн холобур. Миэхэ ити мин бэйэм холобурбар оннук эмиэ дьоннор бааллар. Эн холобур, холобур туттар дьоннордоохпун да ыйытаарыгым диэбит Еробина. Бааллар бөҕө буоллаа. Дьэ, мин бэйэм табаарыстарым да бааллар оннук оннук дьоннор этиспит урбаанньыттар уонна холобур отто олох маннык ылан көрдөххүнэ ити Дональд Трампы даҕаны мин үрдэҕин эргиибин кини эмиэ урбаанньыт эмиэ тутууга сылдьыбыт киһи хайдах курдук сэниэлээҕи дьоннору кытта кэпсэтэри элбэҕи этиспит диэн эмиэ бэйэтин баҕатын эмиэ толорон урут аҕатын кытары үлэлии сылдьыбыттар эбит. Онтон была кини суох чэ бу эмиэ кыратык туора барыам уонна бэйэм үлэлиэм диэн уже бу Нью-Йорка киирэн дети бэйэтин тутуутун эмиэ элбэх баай рискаларга түбэспит умайбыт даҕаны ону бартын истэн хайаан эмиэ киһи кыратык хайыыр заряжайся гынар мотивацияланар. Вот, ол иһин инник геройдар эбэһэт наадалар буола киһиэхэ. Хорох киһи кыра мэтэ хаччылана даҕаны таҥаһа уларыйбытынан, туттар тэрил уларыйбытынан, олорор сир уларыйбытынан барар. Итиннэ булана киһи хаччыга сыһыана көстөр буоллаҕа дии. Онуттан бэйэтигэр сыһыана, туллуур дьоҥҥо сыһыана. Эн ити хаччыга хайдах сыһыаннааххыный? Эйиэн холобур бу туох эрэ брендовый айас ынырык ырҕаһынлаах таҥастаах олорор диэбэккэ холобур аптаах бэйэтин билинэн кэбиспит наһаа көмүскэ сууламмыт киискэ кистэммит диэбит курдук буолбатах хайдах сыһыаннаах итиннэ Биир киһи бэйэтэ үлэлээн ылбыт хачытын эрэй муҥ нөҥүө ааспыт киһи син биир холобур хайыыр буолар. Син биир сыаналыыр буолар хаччыны холобур. Онтон холобур эйиэхэ ким эрэ маннык Биэрэн кэбистэҕинэ дуу, по наследству дуу кэллэҕинэ киһи ол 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 кэччиги ааспатах киһи өйө-санаата, конечно, атын буолаа дии. Билигин Ютубка даҕаны баалар хайдах баай дьоннор олороллоро. Син биир ону көрөн бэйэтигэр эмиэ мечтайды диэн мин эмиэ маннык буолуом диэн холобур. Онтон уже бу маннык чахчы бу үлэлээн хара көлөһүнүн тохпут киһи син биир сыаналыыр буолар. Уонна хайдах эрэ били наадаҕа наадаҕа угар буолааҕын холобур бу хаччыгын. Мин буоллаҕына то өдүүтүн проекторга угааччым. А уонна ханна даҕаны ол хачыны холобур бу массыына даата атылаан кыбыспаппын или биитэ туора таҥас буолбакка ол бу барыта бу именно бу көрүллүбүт хаччы бу проекка барыахтаах диэн холобур. Туох масалаахын? Бэм крузак двухсотый. Крузер. Ото массыына туһунан этэр буоллаххына мин эмиэ оҕо эрдэхпиттэн бэйэм эмиэ маннык баҕа санаам диэн ити массыыналар этэ. Ол ити кыра сылдьан олох массыынанан оонньоон, Волга ааһар массыынаны көрө-көрөбүн эмиэ ааттарын бартын билэр. Икки хаспар олох хаҥарар этим. Бу Москвич аста, бу туох аста дии дии ити мин хоббим диэби курдук олох мин маннык тапталым диэххэ наада. Уонна бэйэм оҥорорбун сөбүлүүбүн. Массыынатын Сервискэ илдьибэккин. А, нуучалыы эттэххинэ тюнинг диэн холобур. А, били кыраһабай оҥоробун. Үчүгэй көлүөһэ туруорабын, үчүгэй диска туруорабын, ити мин хоббим холобур. Маннык үчүгэй обвес туруорабын. Онно бэйэм көрөбүн хайдах массыынаҕа туох туох бассарын диэн. Онно то проегым түмүгэ кэллэҕинэ атыылыыбын, оны атын массыына ылабын. Оны мэтэ хоббим курдук. Онно кыраммын мүһүрдэҕин арадьыйабын. Уонна то массыынаны кытары итинник хитимнэһэммин ото бэйэбэр маннык наслаждение ылабын, удовольствие ылабын диэххэ наада. Дьоҥҥо көмөлөһөргүн эмиэ билэбин. Ити кэми кэми кытта тэҥҥэ кэлэр да эбэтэр киһи ханнык эрэ хитиэхтээх итиннэ дьоҥҥо көмөлөһөр буоларга. Миэхэ эмиэ элбэх киһи көмөлөстөҕө дии холобур. Элбэх киһи көмөлөспүтэ эмиэ ыарахан кэмнэрбэр үп-харчы да буолбатар баҕар сүбэнэн-аманнаан иһин холобур уонна бэйэҥ ханныгы бу миэхэ бу билигин ким эрэ көмөлөһөр буоллар игин диэн санаа наһаа баарта буоллаа холобур аҕыйах да тугунан иһин. Ол онтуттан иһин биир хитимнээн барар быһыылаах. Туонна дьоннорум эмиэ оннук ииттэхтэрэ дьэ холобур эн эмиэ дьоҥҥо көмөлөһүөхтээххин, эмиэ бэйэбэр да бэйэбэр дьиэ уохтааххын диэн биир били кыһалҕалаах дьон наһаа элбэх буоллаҕа дии. Онно буотал иһин оттон иһин биир оннук оннук наада дии саныыбын. Бу Киһини киһиэхэ кыах, күүс кэллэҕинэ, ол киһини туохха эрэ эмиэ бэйэнэстиир буоллаҕа. Оннук оннук баа буоллаҕа. Оннук баа киһи киһи биир эми туолуур дьонугар билбэт да дьонугар туолуур да дьоҥҥор буолбакка уже эн кыахтаах буоллаххына мутаханан да тахсаҥҥын баҕас көмөлөһөрүҥ ол ол наһаа үчүгэй буолаат. Һин биир ото Ол эйиэхэ онтон һин биир тугунан эрэ эргиллэн кэлэр. Ханна эрэ причитается. Һин һин биир хан баар эйиэхэ уота баар оҕолоргор буолуо этэ. Ол иһин һин биир кэлэр, ол иһин ол ол үчүгэй ыраас күүстээх наада. Онон бэйэҥ кыахтаах буоллаххына, оннук возможностаах буоллаххына, көмөлөһөр олус үчүгэй буолаа дии. Дьон үөрүүтэ, ону көрөн таки астынар, дуоһуйар, һин туохха эрэ һин биир ата мин наадалаах эбиппин игин диэн ханыыгын. Ол иһин оттон бу кинигэ атыбытыгар холобур биһиги эмиэ тулаайах оҕолорго наар наар босхо көрдөрөбүт, интернаттары кытары үлэлэһэбит, многодетныйдары кытары үлэлэһэбит, наар кинилэргэ то босхо босхо билиэт биэрэбит. Ол таһынан табычаһаны да дьоннортон Мин холобур ити туһунан хуруллубатын мин билэбин, ол гынан мин элбэх киһиттэн диэммин холобур истибитим ол иһин ити анаан бэлиэтиэхпин баҕарабын. Сөп оннуттан биир бүтэһик ыйытыым туох диэн Ити туора сырдык күүс диэтин дии. Киһи бэйэтэ да билбэтинэн ааннара арыллан кэлэллэр диэтин. Уонна дьылҕа уола таҥара диэн икки тыл эппитим баар. Итэҕэйэҕин да таҥараҕа? Итэҕэйэбин таҥараҕа итэҕэйэбин. Уонна таҥара баар. Уонна кини чахчы көрөр, чахчы араҥаччылыыр. Уонна то кини хокуонун һыртахха та киһи һин биир үчүгэйгэ тиийэр, үчүгэйгэ эрэ тиийэр буолаа дии. Ол иһин ото киһи инник һин биир киһиэхэ итэҕэл наада. Ол бэйэҥ бэйэҥ күүскэр конечно эрэнэҕин, ол эрэн ото кыра кыра грипптэн, кыра бу күөмэҥ ырдаана кытынан кэбиһэҕин диэттэ. Олох беспомощно буолан халаан. Уонна онно бу блин кытанара хайдах бу дьомор көмөлөһөмүн дьомор хайымын диэн бэйэм олох күүм хуох айпата диэхин холобур. Вот ол иһин ото киһи итэҕэйиэхтээх диэн дыбын үөһээҥҥи күүс диэн баар, айааччы диэн баар. Онно киһи ол маннык ото ол көмөлөһөр онно. Бэйэҥ үчүгэй уонна бардаххына иһин биир үчүгэй уолга тиийэҕин, куһаҕан уонна бардаххына иһин биир куһаҕан уолга тиийэҕин. Хатта холобур киһини кырбыһыртахына, киһини албынныһыртахына, наркотикты аргылыһыртахына, ол ол уолунан бараҥҥын үчүгэй үчүгэйгэ хайдах да тиийбэххин эбит. Не может дерево худое. приносить плоды хорошие диэн. И не может дерево хорошее приносить плохие плоды диэн холобур. Что посеешь, что и пожнешь диэн. Ол иһин үчүгэйгэ сырдыкка эрэ талаһатыаххына диэн. Уонна кэпсэтиибит түмүгэр ыччакка үөлээннээхтэргэр уонна бука көрөөччүлэргэр тугу этиэххин сөбүй? Тугу бэлиэтиэххин сөбүй? Аты бастан туран этиэхпин баҕарабын спордунан, физкультуранан олох дьарыгырын диэхпин баҕарабын. Киһи күүс эт өттүнэн эмиэ хайдыахтаах. Оччоҕуна киһи дьэ маннык уоттанар, заряжайсы гынар, сэниэлэнэр. Дьэ онтон уонна дьэ бу эппитим курдук бэйэҕит туруоруммут ыалгытын итиһиэххитин баҕарабын уонна та мин осин бу эдэр оҕолорго баҕарыам этэ культурный буолуохха наада аҕа хастаах дьону убастыахха наада кинилэргэ бириэмэ аныахха наада кинилэри кытары кэпсэтиэххэ наада Вот. Уонна то хин биир бэйэни курутун хайнара диэххэ наада. Бу үөрэх эрэ диэбэккэ то ити эппитим курдук элбэх кинигэ ааҕан, интернеккэ да элбэх мотивационнай туохтар да роликтар, клиптар да бааллар. Ону көрөн, дьоннору кытта кэпсэтэн, бэйэҕин курутун хайнар да хайнар буола диэххэ наада. Уонна то бу бэйэбит куораппытыгар даҕаны, республикабытыгар даҕаны, онтон улаатан даже Россияҕа даҕаны оттубут бэйэбит норуоппутугар туһалаах дьон буолаатыахха наада диэн баҕалаахпыт. Ян эйиэхэ кэпсээниҥ иһин махтал буоллун. Күн көрөөччүлэр бүгүн биһиэхэ мотиватор ЕКТТВ-га көҥүл тустууга Россия спордун маастара Емельян киинэ театрын уонна атыы-эргиэн киинин салайааччыта, төрүттээччитэ Ян Емельянов ыалдьыттаата. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.